Við getum fengið þennan leikastað Káringar, já það voru 2911 mann sem að skelltu sér í Frostaskjóli í gær og þetta var svo sannlega hörku leikur Jón Vilhelm Ágason hér í fínu færi strax á upphafsmínútum leiksins en skotið hans var ekki nógu gott Baldur Sigurðsson fekk síðan úrvalsfæri hér nokkur mínútum síðar Valsmenn eins og við varum búast lágu til baka en komist þó í ágætis færi að öðru hvoru hér það Arnar Sveinn Geirsson með fínt skot en Hannes Þór Halldórsson verð þetta vel Óskar Örn Hauksson átti síðan tvö fín skot á tveggja mínútna kafla í fyrri hálfleik það var nú ekki mikið opin færi í þessum leik en þú voru þó nokkur hér það Rúnar Már Sigurjónsson með skot en það í hliðanettið Það síðan Bjarni Guðjónsson með sendingu hér inn á Skúla Jón Friðgeirsson. En þetta í... Já, þarna vantar nú einhverjar myndir. Það vantar myndir úr seinni hálfleiknum en skulum vona að tæknum nokkar uppi geti nú bjarga því að þessi leikur endaði 1-1. Fáum myndir úr seinni hálfleiknum eftir örskamma stund þangað til alltaf aðeins að spjallum leikistrákar. Spjöllum við fyrir áleikin. En ef við getum já, svona dregið saman þessi leikur, hann fór auðvitað 1-1 og hvað erum hann að segja? Já, það kannski svona pínur vonbrið, þetta náttúrulega topp slagur og þetta eiga að vera liðin sem eru... Það voru káringar sem að skoruðu fyrra markið í þessum leik. Það var sjálfsmark hjá Halldóri Kristni Halldórssyni. En Valsmenn, þeir gefast aldrei upp, þetta voru klysja Valsmenn en þetta hverju orði sannar að það var síðan færi einhverjinn Pól Jóhannes Justinesen sem að jafnaði metin á síðustu stundu á heildin lítið.